وأن الله يمنحنا بالشفاء واللطف لنا خاصة ولإخواننا المؤمنين عامة، وارزقنا صحة فيه تقوى وطول العمر بحسن عمل ورزقا حلالا واسعا طيبا وعلما فيه على كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين. وأن الله يقضي حاجاتنا من أمراض قلوبنا وقواربنا والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا مهنة ولا امتحان بحق سيدي ولدي عدنان وبكلية صالحة بسر النبي وبآل النبي وبسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه وأسراره وخصوصيته وبركاته في الدين والدنيا والآخرة. وحكي أنه كان لبعض مياسي العلويين بنات من علوية، فمات واشتد بهن الفقر إلى أن رحلن من وطنهن خوف الشماتة، فدخلن مسجد بلد مهجور فتركتهن فيه، وخرجت تحتال لهن على القوت، فمرت بكبير البلد وهو مسلم، فشرحت له حالها، فلم يصدقها، وقال: لا بد أن تقيمي عندي البينة بذلك. فقلت: أنا غريبة. فأعرض، ثم مر بمجوسي فشرحت له حالها بذلك فصدق، وأرسل بعض نسائه فأتت بها وبناتها إلى داره، فبالغ في إكرامهن، فلما مضى نصف الليل رأى ذلك المسلم القيامة، والنبي صلى الله عليه وسلم معقود على رأسه لواء الحمد، وعنده قصر عظيم، فقال: يا رسول الله، لمن هذا القصر؟ قال: لرجل مسلم. قال: أنا مسلم موحد. قال صلى الله عليه وسلم: أقم عندي البينة بذلك. فتحير، فقص له صلى الله عليه وسلم خبر علوية، فانتبه الرجل في غاية الحزن والكآبة، إذ ردها، ثم بالغ في الفحص عنها حتى دل عليها بدار المجوسي، فطلبها منه فأبى، وقال: قد لحقني من بركاتهن. فقال: خذ 1000 دينار وسلمهن إلي، فأبى. فأراد أن يكرهه، فقال له: الذي تريده أنا أحق، القصر الذي رأيته في النوم خلق لي، والقصر الذي رأيته في النوم خلق لي. فقال: أنت لست بمسلم. فقال: أتفتخر علي بإسلامك؟ فوالله ما نمت أنا وأهل داري حتى أسلمنا كلنا على يد العلوية، ورأيت مثل منامك. وقال صلى الله عليه وسلم: العلوية وبناتها عندك؟ قلت: نعم يا رسول الله. قال: القصر لك ولأهل دارك. فانصرف المسلم وبه من الكآبة والحزن ما لا يعلمه إلا الله تعالى. Diriwayatkan ada sebuah cerita kisah bahwa sebahagian daripada golongan orang kaya, daripada golongan Alawiyin, mempunyai anak-anak perempuan daripada Alawiyah. Kemudian meninggallah suaminya. Akhirnya mereka hidup dalam keadaan susah, sangat fakir. Sampai akhirnya meninggalkan kampung halamannya, khawatir dimaki-maki dan dicela-cela. Akhirnya masuklah perempuan janda daripada Alawiyah itu tadi ke suatu masjid di suatu daerah yang sudah ditinggalkan orang daerah itu. Kampung itu sudah kada dihuni orang lagi. Lalu diandaknyalah anak-anaknya di situ, dan bebinian nang janda daripada golongan Alawiyah itu tadi mencari jalan bagaimana untuk bisa memberikan makan kepada anak-anaknya. Lalu berjalan-berjalan, sampailah akhirnya kepada kepala daripada daerah itu, بكبير البلد. Jaka artinya desa tu pembakal lah, jaka artinya kecamatan tu camat, jaka kabupaten tu atau kota wali kota atau artinya apa bupati, nah, dan seterusnya. Nah, akhir, terdapat lawan artinya apa? Urang nang, nah, berkuasa di daerah itu. Nah, urang itu muslim, lalu menjelasakan daripada perempuan janda daripada golongan Alawiyah ini tadi akan keadaannya. Ulun nah artinya kada bisi napa-napa. Ulun nah ada bisi anak, kada kawa membari makaninya, kawakah pian menulungi ulun, membantu ulun? Nah, akhirnya urang nang mendangar habar ini tadi, nang kepala dusun itu tadi, kepala daerah itu tadi, kada membujurakan. Mun ikam bapadah macam itu, ikam harus artinya apa? Menyatakan bukti kepadaku. Wah, buktinya apa? Lalu jawab oleh si bini-binian daripada golongan Alawiyah tadi bahwa aku ini di daerah sini adalah orang nang asing, jadi aku kada kenal siapa-siapa, kada tahu lawan siapa-siapa, kada ada bukti ya. Akhirnya kada meherani urang nang artinya apa? Nang kepala kampung itu tadi, kepala daerah tadi kada meherani lawan binian tadi. Nah. Berjalan pulang inya, terdapat orang Majusi, beragama Majusi nih, menyembah api. Lalu bebinian janda daripada golongan Alawiyah tadi menjelasakan keadaannya. Ulun nah artinya laki meninggal, anak bebinian banyak, ulun kada kawa makan. Nah, menjelaskan macam itu. Akhirnya orang nang beragama Majusi, iyakah ikam macam itu? Aja kena. Nah, aku maantari makanan gasan ikam, ya kah? Lawan anak ikam. Lalu orang nang Majusi menyuruh bini-bininya. Nah, ini. Datangi ikam lah, tuh ada di situ bebinian nang janda, kalau anaknya banyak di situ, anjuri makanan. Ya kah? Bari keperluan hidup, keperluannya apa-apa. Nah. Lalu orang Majusi ini tadi luar biasa memuliakan, ya kah, orang janda dan anak-anaknya itu tadi. Nah. Lalu imbah tangah malam, tangah malam guring ai. Nang artinya apa? Nang penguasa kampung situ tadi. Nah. Nang berkuasa di kampung ini tadi tamimpi. Nah, kiamat terjadi. Melihat Rasulullah SAW dalam mimpi, melihat Rasulullah SAW. Nah. Dan Rasulullah SAW memegang artinya apa? Bendera syafaat. Nah, liwaul hamd, ya kah? Dan di higa Rasulullah itu ada istana nang luar biasa ganalnya. Lalu nang artinya napa? Panguasa daerah, penguasa kampung tadi baucap ai lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, gasan siapa istana nang ganal ini?" Nah, gasan seseorang nang Islam, nang Muslim. Jadi inya baucap ai, "Ulun, wahai Rasul, Muslim, bertauhid." Jadi Rasulullah, "Apa buktinya? Bukti ikam artinya Muslim, bertauhid, apa buktinya?" Lalu bingung ai. Nah, lalu Rasulullah mengisahkan. Ada kalo, jar dalam mimpi nah. Ada kalo bebinian nang janda mati laki, bisi anak bebinian banyak inya. Datang wadah ikam, minta tolong lawan ikam, minta bantu lawan ikam. Kada ikam herani kalo, ikam suruh inya artinya apa, mencari bukti, mana? Nah, ya kah? Tabangun, bah. Tabangun. Ya kah? Lalu sedih. Luar biasa. Fi ghayatil huzni wal kabah. Sedih, sakit hati. Artinya mimpi nang dilihat ini bujur. Mimpi nang ini benar. Nah, istana nang artinya luar biasa ganalnya itu kada gasan sorang. Kemudian mencari, iya, di mana? Ngaran di kampung situ, kawa aja mencari. Dicari, akhirnya padahakan urang tuh ada di situ. Nah, inya begana wahini di rumah urang Majusi situ nah. Lalu dicari. Bah sampai di situ, nah, lalu artinya napa? Meminta orang Majusi itu artinya supaya bebinian janda lawan anak-anak tadi serahkan kepadanya. Nah. Jadi jar orang Majusi, maaf ai kada kawa lah. Nah, aku sejak menggaduh orang nang janda, anak yatim ni tadi, ya kah, luar biasa aku dapat kebaikan, keberkahan di rumah ni, tahu lah ikam. Nah, jadi ujar artinya kepala daerah ni tadi, kepala kampung tadi, nah, ambil ikam nah 1000 dinar nah, serahkan artinya napa, bebinian janda anaknya itu lawan aku. Ada jar orang Yahudi, Majusi itu, ada, kada handak aku. Nah, lalu memaksa, pokoknya ikam harus menyerahkan kepadaku. Nah, lalu urang nang Majusi ini baucap, ya kah? Napa ikam mamaksa aku gerang? Jadi maksa aku napa? Lalu mengesahakan bahwa aku melihat istana nang luar biasa ganalnya. Jadi jar Rasulullah sallam, dalam mimpiku memadahkan istana itu adalah gasan aku. Gasan aku. Karena urang muslim nang bertauhid. Tapi aku belum ada bukti lagi. Nah, ini. Jadi aku handak artinya apa? Menguatkan bukti sebagai muslim bahwa aku menggaduh urang janda, membari makan inya, lawan anaknya. Nah, ini. Lalu ujar artinya napa? Urang muslim tadi, aku lebih berhak untuk mendapatkan istana itu. Jadi ujar urang Majusi, apa nang ikam lihat dalam mimpi nitu, aku bemimpi jua. Tahulah, aku mimpi jua. Nah, dan istana nitu gasan aku. Jadi ujar urang artinya muslim, ikam aja Majusi, kada berhak, napa ikam handak baharat-harat lawan aku, ujar urang Majusi. Aku tahulah, sejak artinya ada nih bebinian nang janda nih urang Alawiyin ini tadi dan anaknya tadi, aku sudah berislam serumahan, tahu kah ikam? Nah, ya kah? Dan Rasulullah sallam artinya madahakan, ini istana ikam di akhirat kena, ini rumah ikam nang sugih ini. Nah, ya kah? Akhirnya napa? Bulik ai nang kepala kampung tadi, kepala daerah tadi sedih luar biasa. Ya kah? Nah, itu. Nah, itu salah satu artinya daripada keutamaan, artinya apa? Memuliakan orang nang janda dan anak-anak yatimnya. Nah, itu banar. Ya, bisi istana kena di akhirat, bisi istana kena di surga nang ganal banar. Nah, ini jadi apa, benar semangat banar ini. Nah, Jadi pandai pahala dapat, mana berkah dapat, nyaman dapat. Nah, apalagi ikam yang dihadang-hadang ini, 60 duitnya ada, awaknya sehat, ya Allah umurnya ada. Nah, apa ini? Faslun fil khiyanah. Nah, ini masalah orang nang berkhianat nih lah. Rasulullah beliau bersifat amanah, bukan khianah. Ini. Artinya melaksanakan tugas sesuai perintah. Itu amanah. Nah, jadi kita ini ujar Nabi ya kalau kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kita bertanggung jawab. Nah, ini. Dan dimintai pertanggungjawaban terhadap segala yang diamanahkan kepada kita. Laki dapat amanah untuk artinya apa? Melaksanakan amanah lawan bininya bini, lawan laki anak, lawan kuitan kuitan anak, itu amanah. Artinya laki baik-baik lawan bini, bini bakti-bakti lawan laki. Anak bakti-bakti lawan kuitan. Kan amanah, tugas nih harus dijalankan. Nah, ini. Qala ta'ala, ujar Allah di Quran apa? Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman barataan, la takhunullaha war rasul, janganlah kalian berkhianat kepada Allah dan Rasulullah. Wa takhunu, dan kalian berkhianat, nah, dengan apa? Amanatikum, dengan amanah-amanah yang dia titipkan kepada kalian. Wa antum ta'lamun, dan ikam sadar aja, ikam tahu. Nah, ikam gawi itu luput. Nah, ini. Wa qala ta'ala, ujar Allah Subhanahu apa? Allah Ta'ala apa? Innallaha la yahdi kaidal khainin. Allah tidaklah membenarkan akan cara-cara, ya kah, apapun ya, yang dilakukan oleh orang berkhianat untuk artinya apa? Melepaskan daripada pengkhianatannya. Artinya di akhirat orang tuh disiksa Allah, diazab Allah. Apapun alasannya inya berkhianat, kada dibenarkan Allah. Nah, ini hati-hati. Amanah. Ya, orang menitip duit, orang beimpar, orang bersedekah. Kita mengikutiakan duit orang bujur-bujur nih, jagakan duit orang nih, kada orang sembarang-barangan nih. Bayinya neraka wara, amanah. Aduh, iya pang ini ya kah. Wa akhraja Tabrani an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala qala sallam la imana liman la amanata wala salata liman la tahura lah wala dina liman la salata lah wa maudhi'us salah minad din kamaudhi'ir ra'si minal jasad. Tidak ada iman bagi orang yang tidak mempunyai amanah. La imana liman la amanatalah. Tidak ada iman. Kada beiman orang tuh kada menjaga amanah. Kada berguna imannya. Nah, itu di akhirat kena amanah. Ibarat. Nah, ini. Kita mana amanah ini artinya apa? Ringan. Amanah ini mudah, oh, tapi sebenarnya berat. Nah, ini. Ya, kah? Jadi sumbangan orang, infak orang, sedekah orang harus artinya digunakan sebaik mungkin sebagaimana tujuan prosedur jurang tuh. Nah, jaka sumbangan untuk membuat apa umpamanya, ya kah? Jadi harus sesuai rinciannya apa, nang diperluakan apa, bangunannya kayak apa, jelas. Ini model kayak tahi larut aja. Model kayak sekahandak seorang aja membangun tuh kada kawa. Lalu orang bingung. Nah, jaka bahan bangunan nang diperlukan sekian dananya, rancangan bangunan kayak ini harus tahu, tampaiakan nang kayak ini rancangan bangunan. Nah, orang maulah masjid, rancangan bangunan kayak ini, pondasi ini, itu harus tahu serinci-rincinya. Dan jangan handak menghujung-hujungi. Nukar semen 65.000 sesak, jual 85 masjid, disumbangan orang jua, nah itu mah hantup ngarannya. Napa menghujungi seorang? Kalaunya artinya handak masuk dapat upah di situ, uang lelah. Nang sewajarnya jua pulang, berapa upah pasaran? Kada mau upah pasaran 80, seorang mandak di masjid tangah 200, mau nitu. Korupsi ngarannya. Korupsi duit wakaf. Hati ini, yang neraka wara. Nah, ini kada jelas. Handak maulah apa? Rancangannya kayak apa? Nang diolah apa? Harus jelas kita. Nah, ini. Mulai kayak kada nang belarut aja kada. Kada kawa kita macam itu. Jadi dana itu terfokus. Nah, orang melihat pada fakta nyata, kada mangaruan jurang. Kalau lagi nyumbang, kada mangaruan jurang. Nang diolah tuh kada mangaruan umpamanya, apa nang diolah kada mangaruan. Maulah bangunan ja, jaka punya gedung apa segalanya. Apa bujur-bujur jelas-jelas ya kalau. Nah, itu. Dana yang kami perlukan sekian. Nah, kami sudah artinya masuki tahap sekian persen untuk pembangunan. Ini kada tahu orang rancangan, artinya kalau maadakan minta sumbangan duit orang banyak tuh harus ada papan rancangan. Kayak itu cahaya kita kada kawa nang bahapa. Ini harus ada pertanggungjawaban, masuk sekian, keluar sekian. Harus jelas jurang wahini itu transparan. Tapi Allah Ta'ala bilanya jakanya ikam duit pemerintah, KPK datang tahulah itu. Ujung-ujung tebargol tahulah. Ya KPK, tagani malaikat kena bila pak mati, tarik malaikat tuh pang lagi. Seorang kada amanah. Napa kita? Nah, ini. Ini dihujungi kadang-kadang, nggak apa-apa kah? Nah. Ada jua nang masjid itu duit kasnya sing banyak kan. Ada jua duitnya kadida. Sambatannya aja ada, duitnya kadida. Bah iya yang gawat jua nih ini. Ada jua pelaku-pelakunya nang kayak ini. Betebaran di masjid-masjid nih. Pelaku-pelaku kriminal nang ini. Karpet masjid buruk kada diganti. Kan, poduan kada dibaiki. Lampu mati kada ditukar bolnya. Kan, iya. Jadi pertama artinya bujur-bujur ikhlas kita, artinya membantu agama Allah nih nah. Pertama hakun lapah awak macam itu. Nah, itu hakun lapah awak. Itu kedua rela berkorban pulang. Nah, ini. Duitnya, tenaganya tuh mesti pang tuh. Nah. Aku ja kada kawa anu ja menyumbang duit ja gasan masjid nih jar. Aku menyumbang tenaganya aja, aja kayak aku masangakan telasi listriknya barataan. Nya ahli listrik, nya baik anu masangakan barataan. Kadang-kadang nya duitnya seorang jua nukar kabel apa sih kada mau diupah. Bisa keahlian di situ. Nah, macam itu ya, jadi harus bujur-bujur transparansi jua urang wahini itu. Masuk berapa, keluar berapa. Nah, nang keluar tuh apa-apa tuh, rinci-rinci itu. Jadi pina nang mengelabui ya kalau. Nah, dan dikelabuakan itu ngalih. Karena kita juga tanggung jawab ya kah? Nah, ini. Lawan Allah nih tanggung jawabnya, lawan Allah dan Rasulullah nih. Maka itu janganlah ikam berkhianat kepada Allah dan Rasulullah, dan janganlah kalian berkhianat terhadap amanah yang diamanahkan kepada kalian. Ikam tahu aja luput nang digawi itu. Dan ujar Rasulullah, tidak ada nilai sumbahyang nang digawi urang nang kadada bersuci. Nah, jauh jadi dalil secara syariatnya itu, mun kada wudu, sumbahyang, napa sumbahyang itu? Sumbahyang itu napa? Urang tuh kada wudu, sumbahyang, sumbahyang napa nitu? Sah lah? Kada, kada sah, kada suci. Nah, mun sumbahyang jua pang, kada ada artinya. Nah, ya model kaya itulah jar Nabi. Urang beiman tapi kada amanah, ya model kaya itulah. Kaya urang sumbahyang, kada wudu. Nah, macam itu. Imannya tuh kada berguna. Nah, itu. Bujurannya sembahyang, tapi kada bersuci. Nah, ini, ya kan. Dan tidak ada keimanan seseorang bagi urang nang kada sumbahyang, pulang jar Nabi. Mun kada sumbahyang, kada beiman nyawa. Nah, ini. Dan kedudukan sumbahyang nang digawi nang lima waktu itu, ya kah? Di dalam keimanan seseorang itu seperti kedudukan bagian kepalanya dengan jasadnya. Ya kah? Kada akan pernah seseorang bisa hidup tanpa kepala. Artinya ini umdah, artinya ini pokok, ini utama. Nah, ya kah? Ada aja orang hidup yang kada bakapala, hantu narai. Hantu kada bakapala jalan ya kalo, nya ada pun urang kada bakapala banar, masih bakapala. Kada bakapala tu patuk buntal nah dai. Nitu. Bahari mandian, lu kada bakapala patuk buntal, iya nitu. Nah. Wa Ahmad wa Ibnu Hibban an Anasin, la imana liman la amanata lahu. Nah, riwayat lain menyebutkan kada beiman urang tu kada amanah. Ayo bah, barat banar ih. Nang bantuan ini, bantuan itu, bah uma. Kada kawa nang sembarangan nih ini. Ini kadang-kadang nang dapat bantuan jua pendataan pulang, siapa tukang data-data ini, kadang-kadang luput. Nang beduit maka dapat, nang kada sing duitan maka kada sing dapatan bantuan nih. Lalu mengeluh lawan RT urang. Jar RT, aku kada tahu aku. Mendatakan aku, jar RT. Nah. Nang BLT, BLT ini tu, nang baamas, nang begalang, sepeda motor berapa buah itu nang dapat. Nang nini nang dibuncus itu kan sing dapatan. Nah, iya aneh jua. Begitu pulang nang dapat nang berhenti pulang, hakun pulang maambil. Kan kepintaran kalo. Tahu aja nih pada sorang nih kada pas ya kalo dapat nang kaya itu. Sorang belanja duit ada, cuma nang ngaran hati serakah. Nah, itu aja. Hati serakah, hati warik. Kanyang timbai pisang hantupnya aja lagi masih. Warik nih tuh. Jangan julung ai nah, anu, kada berhak aku nah, julung ai. Siapa di kampung situ handak duit kan kada kawa jua, biar dia tenang aja sudah, ya kah? Karena mau rubah nang administrasinya pulang ngalih apa segalanya. Kada mencari ke anu KTP pulang nang tuha, mana sini ba-KTP lagi. Mengurus KTP pulang bahari pulang, ngurus kartu keluarga pulang bahari pulang. Aja sudah sorangnya nerimakan aja cahaya cina julung sini nang tuha tuh. Kada mampu ini berapa ikung kada mampu. Di kampung saya dapat bantuan berlima. Ai, jangan ada ambil sorang nang dapat ini beduit aja barataan dah sudah. Kita bagiakan aja gasan nang kada mampu siapa-siapa. Umanya si anu, umanya si anu. Umanya Irus, umanya Timah, umanya Dilah. Ya kah? Umanya Adul, umanya Bulah, umpamanya han. Atau dijulung ke situ. Jangan handak memakan, ada halal tahulah. Urang bantu gasan urang susah, sorang berduit. Urang mantup jua susah ai, susah karena serakah. Urang tu kan pada merasa kada, anu, kada berduit nih. Berduit ai inya, cuma hati serakah, hatinya itu kada merasa cukup. Nah, macam itu. Maka mah ada jua nang anu kada dapat bantuan, tahun tadi dapat ini, wah ini kada dapat, lalu mahamuk datang ke RT. Nah, jar RT, nyawa beduit aja, rumah ada aja, bisi kendaraan ada, laki becari aja, nyawa sehat aja. Nah, jadi itu nang anu tu aja artinya. Ya kah? Nang anu apa ngarannya, nang sidin nang kada mampu itu nah. Nang sudah tuha kada becari napa-napa lagi sidin. Nah, ke situ ya kah, jangan sorang. Tangati mun ada keluarga anak kah siapa kah dangsanak kah bapi kah mambil nang kaya itu, padahi. Kalau mewaris pakir, ikam beduit wahini kena kada tahu kena tuha-tuha tu napa mun tuha handak memaksa kita menarik harta kita napa. Tumat aja. Musibah ini, musibah itu ya kalo. Timbul duit kada sedikit keluar. Ya orang terlalu serakah tuh ada aja. Ya kan? Balasan Allah Ta'ala terlalu serakah ya kah? Terlalu pemalar, terlalu engken tuh ada aja gini aja. Baluman lagi, cuma kada sadar kadang-kadang. Pak datang musibah ini, habis duit sekian, sekian, sekian. Nah, apa? Ya. Cuma kada sadar macam itu nah. Ya kah? Mamalar 5 juta, nang telalarnya 25 juta kena tuh. Nah, nang dipalar 5 juta, telalarnya kena 25 juta. Nah, baik gitu, mesti habis lalu dikikis lalu apa kabar ikam nah. Jangan pina mamalar nang kada bagus, jangan. Ya kah? Nah, ya kah? Sorang tu kawa aja, sorang tu mampu aja, makan anu kawa aja becari, julung ai itu bantuan itu gasan urang tuha nang kada sanggup lagi tu sidin becari beusaha. Nah, ini. Wala dina liman la ahdalah. Dan orang itu tidak beriman bagi orang yang tidak, artinya napa? Menepati akan janjinya. Nah, iya kah? Wa idza wa'ada akhlafa. Bila berjanji, menyalahi. Nah, ini, ya kah? Itu munafik, ya kah? Nah, ini. Wa syaikhani an Abi Hurairah. Nah, ini. Nang didustainya bininya jua, bungulinya bininya jua, han, ya kah? Kasihan bebinian didustai. Ya kah? Kena ikam kutukarakan anu, mahadang-hadang ai inya. Setahun, 2 tahun. Ngulinya. Han. Ya kah? Gombal wara. Han, kasihan bebinian nang diharapnya siapa? Han. Ya handak beri harapan, beri harapan nang baik bujur-bujur, din ai. Jangan mengaramputi kita. Dustai kasihan bebinian. Padahal nukarakan gelang amas, hanya gelang gatah tukarakan. Asal gelang haja nah. Karena aku nukarakan gelang jar. Dikira binian ini gelang amas ai, sampai waktu kan gelang bahar tukarakannya, bah. Gelang bahar tahu kalo, Hair? Nang hirang tuh, gelang bahar ngarannya urang bahari tuh. Napa ujar Nabi an Abi Hurairah? Ayatul munafiqi salasun, idza hadatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Nah, ciri-ciri, tanda-tanda, alamat, pertanda urang tu di hatinya ada munafik. Tiga jar Nabi, bila bapander, ramput wara, dusta wara. Nah, ya kan. Apabila berjanji, luput. Ya sudah, ya kan. Bila diamanahi, tinggalam selajur. Saya dah, saya kitanya. Tinggalam selajur. Nah, hilang habar, tahu kisah lagi. Nah, banyaknya manusia nang kaya ini, ini tahu lah ikam. Guru gin maklarinya. Iya kah? Ini ada nang maklari guru nih, ini. Guru maklarinya jua. Han, tadi nang ngaran hidup nih macam-macam nang dijalani. Kalau banyak ai nang ditamui cahai. Nah, itu pang. Lawa lagi nih, itu disuruh mencari guru, itu maklarinya guru nih itu. Anggaran untuk artinya operasional mendatangkan guru sekian, sekian, sekian laporannya. Sampai guru berapa ada lagi? Nah. Ada jua dahulu tuh diundang urang. Lalu pejabat daerah tuh membari duit lawan guru, belain saja. Dibari pejabat daerah. Lalu panitia nih timbul rasa kerugian manjulung duit nang anggaran gasan membari guru tadi. Nah, kalau sudah ada anggaran itu, julung, ini dikortingnya pulang. Tadi juga, anu aja pejabat tadi sudah membari aja. Nah, ini banyak jua manusianya pernah jua kita nang kaya itu. Nah, potongnya. Nah, tahu ya. Kenapa jadi tahu? Bepadah inya. Anu ai guru lah, jar, ulun potong ai, jar. Nah, ulun potong ai lah, ampun pian, jar. Anu pang tadi jadi bari anu sudah ada, jar. Nah, ya, anu mau macam itu kan hadiah pejabat kalau membari. Nah, jaka bupati kalau membari kan, ya kan, itu bupati membari sudah. Ai kam panitia, panitia kan sudah maanggarakan kalau. Kenapa jadi imbah bupati membari imbul, mengorting lawan artinya napa amplop guru? Kan ada jua kaya itu manusianya. Mati aja tuh kena. Kada mati jadi hantu nah lain. Nah, itu ya. Banyak nang kaya itu tuh ya kah. Nah, ya. Anggaran-anggaran nang makali-makali ini tuh. Bahkan takana nang kaya ini urangnya mendangar lah, sariknya lawan kita. Nah, kalau pang mau menyadir aku nih luput, kalau pang mau sadar aku nih luput, kada mau. Nah, rasa bujur aja inya. Nah, rasa bujur aja. Ngalih ai lah. Keadaan pang sudah akhir zaman ya kalau akhir zaman sudah. Nah ini. Wa Abu Sya'an Anas salasun man kunna fihi fahuwa munafiqun wa in shama wa shalla wa hajja wa i'tamar wa qala inni muslim man idza hadatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khan. Tiga daripada ciri-ciri urang munafik. Bila ada nang ini, munafik bujur jar Nabi. Biar puasa, biar sumbahyang, biar bahaji, biar baumrah. Nah, inya bapadah unda muslim, tetap munafik jar Nabi. Bila bapender, ya kah? Napa ngarannya bila bapender, napa? Apa bahasa itu tadi? Ya kah? Kalamput. Bila bajanji, ya kah? Lapas. Nah, ini, ya kah? Kau tah, kena aku ja nang bajanji lah, kena ja anu langgar tu jar. Kena aku nang anunya jar, napa? Napa ngarannya? Tanahnya jar. Mana ada tanahnya? Maksud tanah tu artinya maurukiakan. Ya, nang kada lagi nya ka langgar situnya. Bila ka langgar situ karuk jar buhannya. Han, inya kada mangarukakan. Jadi karuk jar lagi buhannya, karuk jar, karuk jar buhannya. Supan kalo. Ada sembahyang tu mintai, ada jua mintai. Langgar situ ka langgar situ kah. Nah, bila ada musuh sembahyang situ, situ sorang. Musuh sembahyang situ, situ sorang. Ada aja mintai nah, aja. Han, macam-macam aja, di mana-mana kan itu kampungnya di nah. Nah, bila diamanahi hianat. Nah, ini. Ya, nang sampai tuh, ya kah? Urang bahari, nah, julungakan jar nang laki lah gasan si anu nitu barasnya, duitnya segalanya. Hanya nang bini tu disempolnya. Jadi jaka baras jar laki julungi sebelek, julungi tangah belek aja. Jaka duit 10.000 julungi 5.000 aja. Nah, padahal nang dijulung mulai kaya haknya jua pang, hak urang tu jua. Ada dipegang oleh nang urang nang menjulung nih. Lalu sampai setengah bulan menagih pulang urang tadi. Anu, Pak ai, nah, baras habis sudah. Mah habis nah baras sebelek dijulung. Kada sampai, Pak ai, setengah belek aja. Duit habis lah 10.000. Kada sampai 10.000, Pak ai, 5.000 aja. Mah. Nah, bini sorang nang maantupnya. Bini sorang maklarnya. Nor tahu lagi kaya itu sudah dijulung malam. Nah, ada mengganti. Wah, kaya itu. Aja pian makan ya hak kami, barang kami. Mati pian dikapit bumi. Mau ada sebujur dulu laki bini cahaya dikapit bumi. Nang bini, nang laki, nang bini dimasukkan kapala. Batis tak kada kawa masuk, batis masukkan kapala kada mau masuk. Sampai urang menabuk nih tujuan lah, lakas banar naik. Kejadian itu kan lawas. Artinya di tahun-tahun nang 20 tahun nang silam lah sekitar. Kada lawas kan 20 tahun nang silam tuh masih hanyar-hanyar ini aja. Nah, kita ini tahu karena memang artinya itu urang di sekitar kita. Apa jua tukang tabuk anu kubur nih ini liwasi bekipit, ketia bekipit, nah itu pang tuh. Nah, ada gampang ikam. Hianat makan hak urang, jauh menambahiakan, jurang julungi sebelek, julungi dua belek. Nah, mun kaya itu bisa. Nah, julungiakan jarang sebelek, julungi tang dua belek, nah itu bisa. Nah, ini. Berat ini lah, nah ini. Wa Abu Ya'la wal Baihaqi an Nu'man bin Bashir, "Man khana syarikan fi ma'tamanahu alaihi wa sana'ahu fa ana bari'un minhu." Nah, berat banar nih jar Nabi. Barang siapa, ya kah, mengkhianati kawannya terhadap apa nang diamanahkannya dan diserahkannya, aku kada mengakui urang tu umat. Aban lawan Udin. Jadi jar Udin, nah, Ban, aku serahkan lawan ikam. Usaha ikam jalanakan, hanya Aban menipu Udin. Nah, iya sudah. Aku kada mengakui urang tu umat, han, Din. Mun tahu kaya itu mulai kita lawan urang lah. Berat nih. Nah, ya kah. Bah, jaka nang menjalanakan bujur-bujur nih. Apa ujar lah jar Rasulullah, nyaman banar kita nih, cahaya beusaha apa segalanya. Ini tuh pang was-was tuh pang, pina bah ngalih banar tuh pang kita mun kada nang bujur-bujur nang amanah urang nih ngalih banar jadi nang amanah nih nah. Mun aman ada ja pang ngaran ya kalo. Nah, aman nang amanah bujur-bujur sifat nih nang amanah. Ya kah? Berat banar ya. Nang beputikan duit sumbangan celengan masjid tu jawaban lah. Nah, tiap Jumat ada aja, cup ja. Nah, ya kah? Oh, kamera ada. Cup ja, nah. Jadi nang di anu beres sudah aja panitia. Yang ditakut-takut ngalih jua nya, rumah parak masjid umpamanya. Beres sudah. Nang dudi kada bisa lagi ditugasinya manu teh celengan tu. Nah, itu bentar lagi diampih kada jua nya. So bersih aja lagi. Tahu dah sifatnya macam itu, ngalihnya han, ngalih kalau. Maka mun artinya kita yang menyumbang jua pak duit ganal lah 100 lah, duit ganal lah 100, itu nyaman banar urang prak ja. Nah, jadi mun kaya menyumbang ni kita duit halus-halus aja nah. Kada munjur supaya halus kada pang lah. Kalau ngalih zamannya macam ini nah. Mun ikam handak ganal aja pak langsung ke panitia macam itu aja. Jadi ada pembukuannya situ. Ngalih kita. Pak buat ini bisa anu kena cup ja nah. Yang bisa cup nih nah. Nang bahaya. Hah. Mun mencangka jahat tuh kada cuma waspada aja cah ngaran keadaan kaya ini yo kita. Jangan itu nang kejadian hanyar nih tahu imam tahu lah. Mantup duit celengan imam. Kaya apa lagi dah gelar imam. Nah, takuni adakah maambil? Kadada, kada mengaku. CCTV ada. Nah, dikiranya CCTV itu menjaga waktu itu aja banar. Kada tahunya CCTV itu merekam, kada tahunya. Nah, buktiakan. Ranai. Bapak kayapa biar aja. Akhirnya ampih sorangnya, supan sorang. Nah, itu ya. Nah, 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 nah. Nah, nah, ya. Iman pang berat banar di akhir zaman ni, iman. Nah, ini aja. Jangan. Jadi kita mun baanggar gawi apa sekalinya bujur-bujur, anggarannya berapa, upahannya berapa, nang digawi napa-napa. Jangan sampai duit urang nang maupah tu habis sudah, sorang nang kada tuntung gawian. Akhirnya urang maupahakan, menyempurnakan lawan nang lain tanpa kita menyadarinya. Nah, ini. Pak, mun urang kada rela, kena am kita nih, ya kah? Iya, berat banar nih. Nah, macam itu ya kah? Wa Syaikhani an Abi Humaid As-Sa'idi qala ista'mala sallam rajulan minal ard yuqalahu Ibnu Lutaibah. Rasulullah sallam menugaskan seseorang nang dikiau urang tu Ibnu Lutaibah. Ala sadaqah, untuk artinya napa? Menarik jakat. Nah, falamma qadima qala hadza lakum wa hadza uhdi ilayya. Imbah datang disuruh Nabi ya kah? Kalinya, nah ini nang jakat ulun, nang ulun tariki nah. Nang ini pang, ini urang bahadiah lawan aku jar. Nah, macam itu. Faqala Rasulullah sallam alal mimbar. Lalu Nabi naik ke atas mimbar. Fahamidallah, memuji Allah, wa asna alaih, menyanjung Allah, membesarkan Allah Ta'ala, summa qala. Kemudian Nabi artinya berucap pada ketika itu, napa jar Nabi? Ma balul amil nab'asu ala ba'di a'malina, fayaqul hadza lakum wa hadza uhdi ilayya. Kanapa tu, kanapa jar Nabi petugas nang kami utus untuk melaksanakan tugasnya, setelah datang inya baucap, ini nang dibari urang, ini nang artinya diserahkan urang. Fahalla jalasa fi baiti ummih au baiti abih, fayanzur ayuhda ilaihi amla. Jaka pang jar Nabi, inya duduk di rumah kuitannya aja, di rumah umanya kah, di rumah abahnya kah, adalah nang barii. Nah, fawalladzi nafsi biyadih la ya'khudhu ahadukum minkum syai'an illa ja'a yaumal qiyamati yahmiluhu ala raqbatih. In kana ba'iran lahu rugha'un, au baqaran lahu khuwarun, au syatan lahu yu'aru. Summa rafa'a yadaihi hatta ra'aina ufrata ibtih. Summa qala, "Allahumma hal ballagtu? Allahumma hal ballagtu?" Nah. Jadi jar Rasulullah sallam, nah, demi Allah, ya kah? Apabila salah seorang kalian mengambil sedikit aja nah lah, nang diambilnya nah, ya kah? Barang daripada ampun urang, melainkannya hari kiamat membawa barang nang dibawanya itu. Jaka nang diambilnya itu unta, unta nang dibawanya. Jaka diambil sapi, sapi nang dibawanya, kambing, kambing. Sebagai saksi, sebagai bukti. Duit, duit. Harta, harta. Apanya itu jadi saksi kena di hari kiamat. Nah, lalu Nabi artinya mengangkat kedua belah tangannya sampai kelihatan artinya apa? Nih, ketiak Rasulullah sallam menjadi sahabat. Artinya tinggi banar Nabi mengangkat, ya kah? Nah, ya Allah, sudah kalo ulun sampaiakan, ya Allah, sudah kalo ulun sampaiakan. Nah, ini. Nah, tiga situ dulu din lah. Kena pulang kita akan datang. Masalah amanahnya itu pang. Harus bujur-bujur kita masuk berapa, keluar berapa, transparansi. Yang dibangun apa, tujuannya kayak apa. Jadi jelas perinciannya. Nah, itu. Ya kah? Nang berat banar jua nih wakaf di napa ngarannya ya? Mereka dimaklari ya, ya lah. Jadi bila semiliar minta 2,5%, 25 juta. Aneh kalau kayak itu kalau di wakaf, orang wakaf kenapa dimaklari kayak itu? Di mana hukum kayak itu? Asal terdapat itu hukum itu, entah guru kayak apa aja. Kalau gitu, urang bejualan tanah, rumah, bujur nang kayak itu. Nang wakaf di wakaf. Kena aku mencariakan wakafnya, anu, entah aku lah, jar. Jar perintah, jar ikam meihakan tuh ilmu di mana jua pulang. Duit urang, hai. Ada kawa kita. Nah, seharusnya kita bersyukur. Nah, alhamdulillah, nah, aku kawa mencariakan dana gasan masjid semiliar. Nah, misalnya Haji Yusuf ada patuan lawan bos batu bara. Nah, Haji Yusuf menderakan, nah, kawa Haji Yusuf bantu anu masjid kami, nah, sa-M. Nah, siap ja urang tuh. Lalu ai, kiapa ja Haji Yusuf lawan panitia, mun aku kawa mencariakan sa-M, kiapa? Ikam dapat ja 2,5% ja 2 juta. Nang panitia nang pada ikam dapat di mana hukum? Macam itu. Nah, di mana hukum? Takana jua pulang mun kaya nang anu, mun itu dah kalau aja mencari memadahkan. Nah, Kalau rendah aja mamadahakan jar. Jaka Haji Usai tadi dipadahkan pandita, kadada Haji Usai kan amal di akhirat aja panitia kalau. Itu kalau ada aku jar. Nah, harusnya seorang tuh kesempatan Haji Usai ya kalau. Soal ada patuhan aja, bah kada perlu dapat duit di akhirat kena. Nah, apa Tuhan menggantiakan? Nah, ini cuma kayak itu pang, utak wahini harus jadi duit tarus. Kada ada lagi kayak baamal tuh, nah, ada lagi baamal. Yang tenaga, pikiran macam itu nah ya kalau. Nah, ini. Mereka bangga sekian persen pulang han kayak itu pulang. Berat jua lah, ngalih pang. Nang sedikit-sedikit kawa caya ikhlas. Papak semiliar orang nyumbang han. Dapat aku jadi bagian jar. Nah. Berat dah nih ini ya kah. Nah, badan dunia akhirat mudahan Allah senantiasa memberikan kita hidayah taufiknya, memberikan kita kesehatan, keafiatan, keselamatan dunia akhirat, dikabulkan segala hajat, dimudahkan segala urusan, mati beriman, husnul khatimah ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.